Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawi in the cameras. Zinthu zina zake zimakhala zoopsa kwambiri like zoopsa inuyo mwadzuka mamawa and mukufuna kuyimira wa MP manyamuka mukuona zoti dala limene mukupitalo mwina magemero samafikako mwatenga njinga wautali kupita umene kujako kuti mukayesetse kupanga misonkhano okopa alendo kuti akuvotereni. Pobwera kumene kujako ndi madzulo mukudziwa kale misonkhano ya ku Malawi imakhala madzulo ndithu. Pobwera kumene kujako ndi usiku uja mukumanda achifwamba aja awukhabani zina ndi zina pa awukhabani basi kenako like boom mamawa mukumva nkhani yona kuti akuti inuyo akugwirani ufiti. Anthu amene abwera zakuperekezana zakukombotsana zakuperekezani ku nyumba kwanu akuti anthu amene amakuperekezani kuchoka ku ground kumene makathira mankhwala kuti niyo matamba umene kuja akugwirani muli ma research kumene koko kana kunusono kumwambaso kudabwa kuti zikukhala bwanji. Yeah, zimene zindithu zimene zachitikira ndithu Mai Esther Jolobala achipani cha UDF. Iwo ndithu pamene ananyamuka kupita dalina lake kukapanga msonkhano wa chipani chawo. Iwo ngati shadow MP kumene koko pamene amabwerera pamene kumanda achifwamba basi mpaka na ena owatetezawo kwakhapa ndithu mmutu choncho after kutero ndikupeza kuna kuti ali kuchipatala and apolisi akuti akupanga investigate akufufuza za nkhani imeneyi. Then nangodabwa kuti video kuyenda kuti amayi amene wawa tagwira analema research amathira mankhwala pa ground. Nde zinthu zake ndizovuta kwambiri. First time nditaona video ija ndisanayipange post ndimafuna ndiyang'ane ma details ambiri a video like amugwira amatani and chichitika ndi chani. Video inalibe ma details ambiri and the video imene libe ma details ambiri actually if ngati Malawi in cameras we do not post it. Sitimayipanga post chifukwa timazoti no pa internet ndipo opsa kwambiri wotha kupanga like iniyo mungozitenga nokha muzike iniyo mukhale iwo right mwachidwa chipongwe plus so muvekedwese mbiri yoti makatambasa kugiranisoni muli ma research. Nde ngati Malawi I think izizi we need to tizikondana tokha ngati Malawi like sitingafuna kuti zimene zichitika kwa ifeyo kapena kwa okondedwa athu kapena achibale athu. By the way, Mai Esther Jolobala ndi mayi amene tinapanga post like post apa after finding out tapeza kuti ndi mayi amene tinapanga post apa aja amene amakamba zokhuzana ndi APM kulipita mthalika anavomereza kuti akuluakulu chabwino basi isi video ya amene wawa ya mayi amene wawa ndiyika ili below comment section ndipanga pin mukangana comment yoyambirirayo mungodena popo ikupitisana ku video imene amayi amene wawa amayankhula zokhuzana ndi APM. Anthu ambiri anachemelera then kenako afterwards lero dzulo kapanga check pa Facebook kupezera anthu ambiri kuti amene amandondekati mwa ofiti ndakuti ndithu amene apanga chipongweyo akukhulupirira kuti ndi achipani ena komano ndi shadow MP winanso achipani cha akuti UTM. Nde anayimbiraso foni koma sifoni yawo sakuyankha. Nde yeah, that's it. Nde timangofuna tichenjezana kuti akuluakulu no. This is not only why opposition yokhaokha kumapangana zimene zizi. And another thing is ndomadabwa kwambiri kuona zoti
iweyo ukufuna like iweyo uli pampikisano. Now I'm talking to opposition parties. Zibani zonse zotsutsa like iweyo uli pampikisano. The goal ya iweyo ukufuna uyotse MCP. Iweyo khale president. Chipani chako chikhale chipani cholamula mdziko la Malawi. And the question is, iweyo ngati ukupita ukulimbana ndi MCP, funso ndikumati why uli busy munjira mene ulimo? Why uli busy so kumalimbana so nazo nzako so amene so nawo so athamangira so kumwekoso? That's nonsense. Like that's nonsense. Like why? It means you're not thinking. Huh? Iweyo ngati ukupita, the goal ufuna ujotse MCP ukhalepe wewe president. There is no way kuona kuti iweyo ukhale so busy kumakambaso za anthu eso amene ali around, like amene so akupita so konkujaso. Hey, iwe kwamba so mnyanaso ndiwe mukafika koma simukafika mene mupitako twamwambaka kumenya nokanoka sango nyamuka banji straight. You focus. You wanna be the president? Okay, no problem. Focus. Koma busy amene ujayo uyu ndo akutoa kuti guys, this will take you nowhere. And the sign imodzi ya failure ndi imeneyo. Kulephera focus ikuthawana kwambiri. Ndipo yamba nali verbal mungu yankhulana. Hey we. The second thing sobana ma attack ndenda amene wawo. Okauka our opposition mabakana attack. This will give a chance kwa munthu amene ali bomayo kuti basi santhu akumenyana kale okauka. Yeah. Apo it's like amangonzura basi mpunga umenewo. Basi mpunga. Why? Chifukwa anthu amene akufunikira kuti abwere apangeko apikisane kumaso a chose MCP chifukwa anthu amene unawasakula kumenyana. That's why even Chimwendo Banda amauza president, hey, ayambakali kukankana, ayambakali makuti, because it's so interesting to them. So this is what happens. Just nungobeleka maganizo anga kwa our opposition amene mukufuna kutenga mpando wa president. I don't know who's gonna take it. Kaya mukhala UTM mutenga, kaya oje zake, kaya DPP, kaya ndani. Basi, that's it. Kaya UDF, good luck. You understand? Komano this issue yoma limbana musa nafike. No. Answer lagi meiza kalebo. Muzaka mukulimbanabe noka. Then MCB mufuna jogeyo sizajoka. Izakhabeli bampando mwepo ndikumapitiliza. Inuso muzaka mukumenya nabe. That's it. So anyway guys, thank you so much. By the way, link ili basibo imene kupititsana kwa Amayi Jolobala amene apangidwa chipongweyo ndikunamizidwa so fit. Kuna yesantu amapanga mademo mulilongo mosemu ngakuzungulira kuplanta ya mosefu. Akuti amene ajalepera sawa kuyendesa bwino. Amuntalika anavomereza kupita kuchisankho atawira kale. Akanatha kugwiritsa ntchito wa polisi. Akanatha kugwiritsa ntchito wa ame kuti ateteze udindo wawo. Anavomereza kupita so kuchisankho.